52 килограмм салмақ категориясының қыздар жеңішілер сыйлығы аяқшасына келіп қалыз. Спортсмены весовой категории 52 килограмма в зону награждения. Килограмм салмақ көтерді. Қыздар сыйлы өземіне дайыр тұрамыз. 52 килограмма девочек готовится на церемонию награждения. Бірінші татамиде жеңішке ұлды Шабданбеков Мұса Октябрьский жүр.
Екінші қатар жетекшілі жеңіске болды. Бақыттың оғлы Адель Октябрьский спорт.